Derdorê hemû hemû şikestine. Yê mala. Min mala Raşîdê Geverî. Min mala Nedîm. Ama kaya ku همیان پیسان که هوا آدا آدا گوته ورم چون آدا ما هم هم هیچ ما بخوره چو ما به عدالت ما به عدالت نیچوی و کازم گلمت کرد بنم هر رو بانگ آزید کنم بنه ام بنه ام عدالت خوازین ام بنه بلا اف ارش اساسه مرا هستن ام همه سویلین گن هی زاروکی خلکی همه فتسان مال دا. ما و ما چه از کیت و نه و همه جه زاروکی من انا و مال دا. یا خواهینا سه زاروکی مدا ما و عدالته. اما شرمزاد کن اوان نعلت کن اوان اوان رش کن اوه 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 بوی هفکاری هفکاری نه تای بردوغان کی. اما اما شرمزاد کن. نعلل و بن. اگه او کید بیتن او دل کیدان بیت خدا. او کید نین او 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 جه هفکاری او یا دشمن او کی و کی اردوغان کی. ما کنه کردینی کردینی مالکیه نه همه درون چیای کردستان داتن اون ناوا گندو باجاران داتن او گندو باجار خلکی همه بعدانو. کردینی یار نه چود کیه مایه؟ نه چود به دست کرده؟ نه چود نه چود نه چود دروان کرد. همه به همه همه راست و درست دروان کرد. چه کردینی دم نه چونینه یه کردینی بلان نه چون نوشته از کردم از گل کردم. اما کد حساب نکرد. او اردوغانه. او همه تش فروتی اردوغان. یدی همه ما ده بیت ده کردان قر کم. او اردوغان کدو اردوغان ده چکه نه بله ده بنک بنک صدام کویستوی تر هکه تو بزانه. تو گویا خدای کاظمی و اردوغان و این مالکاته یا تبیو. شما چه خدای قبول کردن؟ آب خاطر بیر سحر آبی بی. ام با آوا خوابین. زاروکین من رازاینه از ام پنج نفر این مال خاله. زاروکین نهیرن. از همون با آبی بیم هم اومدید قیامت بیشت از سری من. ما چه خدای قبول کرده و بیتین نه سری من. ما مرو مرو هکه مرو خاک خادی خاک بید. خادی دولت بید. خاک خاکی سروک بیتن. ما چه ما مرو دکاری دن هکم روشی که دولت ها نبیتن. چون دولت دی سا آخا مرو رایتن سفید مرو داتن. اما 25 سال هم هم روینش بر ظلمه بدریش دی ظلمه سرمت کرد. اما همه زارو کنه اما رحم زارو کن همه بالون کس جنه که دو جنه بریم دو بیا خود زارو که خلاص کیه. زارو که مدخان مول و ما گفت ما سسته ما بخیر ما گفت همه همه چون کس نما. هر کس شی که دانه همه دولت شی که تکن. دین های هر دین و چن همه جیفرن. همه شی که دونونن اوی دین و ظلمت کرد. بلا شد خوابین نسری خواب بلا بس وی ظلمش سبب کرد. ایرو ساعت 8:20 دقیقه دانی سحور دماکو تاوی گلی وارگه دخو دبون. جن زاروک پیرکار همو دخو دبون. ایرشکی نام نمردانه ایرشکی دجی اخلاق مروباهی جعالی سیهاین این دولت فاشیست و لسر وارگه هات پیکانین. جهه کو ناوندا وارگه ناوندا مال وارگه ین کو ام بجین دهندری وان ده مالبات جیان دکرن زاروکین بچوک زاروکین دلاندکان ده جیان دکرن ایرش لسر هات ایرش پیک هات. ده انجام دن بجین تو ونداهیه که جانی چه نبو تو ونداهیه که بجین ای جانی چه نبو بریندار چه نبون. اما حتی آستا که بجین ملی درونی ده ملی ترسه ده گلی وارگه جخوا خادمو که به دنگ ایرشه که جخوا شیار بو ده ملی ام بجین ترسه ده ترسک خسته دناوا دل تایبه زاروکان ده دناوا دل گلی وارگه ده. hani بخواره جی مالین دردورین کو جه بویر لی قومی مالین دردوری و زراده که ایوان ای مادی چی بو. hani دهندری مالان دم بجین مالباتان داستان زاروکین بچوک جامین دردورین خانیان همو ام بجین هلوشیان دهندری خانیان ده. ده انجام دم بجین جنکی کوش بو خواب پاریزه دستی وی ده خفیف یعنی با که سویک جبر تقانا جامین مالی و بریندار بونه که خفیف چه بو یعنی سویک بریندار بون چه بو. تیزانیم با سالانه ایرشین کلی سر وارگه پیکتین جالی دولت ترکیه آ فاشیست و هفکاری و ام بجین حکمت ناوندی عراقی و حکمت حرمی و. Di encamê de bi caran e êrişên ên nemerdane yên li dijî ehlaqê mirovayê taybet dijî ehlaqê ku li ser penaberan êrişên hewayî were pêkanîn êriş têne pêkanîn. Di encamê de gelek caran windahiyên canî çêbûn, gelek caran birîndar çêbûn û gelek caran jî zeredên madî yên berbiçavê gelê wargehê ku di pêvajoyeke ambargo de ve sê sal in ambargoyek li ser gelê wargehê ye bi ruxmê nebesî, bi ruxmê kêmanî, bi rixmê em bêjîn zor û zehmetiyên ku ambargo bi xwe re anîne em bêjîn ev êrişane li ser têne pêkanîn li beramberî vê ya di raya giştî de qada navnetewî de bêdengiyek heye taybet berpirsyarên ên penaberan weke navnetewî de berpirsyarên ên penaberan yên ku xwe weke berpirsyar di beramberî ewlekariya gelê penaber de xwe bi nav dikin û xwe tînin li ser ziman li ser rayên giştî ama êrişên ku li ser penaberan têne pêkanîn li beramberî vêna bêdengî heye li beramberî vêna erkê xwe pêk neanîn heye li beramberî vêna em bibêjin ji bo penaberan nebûyîna bersiv û Ev jî dide xuyakirin ku hevkariya wan çiqas bi dewletên ku dixwazin êrişê bidin pêkanîn re. Em dizanin armanca van êrişan e belavkirina gelê wargehê ye, xistina yanî îradeya wî ji destxistine û encamê de ked û em bijîn zehmetiyên ku 28 sal e gelê wargehê ji bo bidestxistina mafê xwe, ji bo bidestxistina îradeya xwe û em bijîn bêmafiyên ku li ser axa bav û kanan li ser wan hatî pêkanîn neqebûlkirin û ketina rêyeke penaberiya ya ewqas dirêj de ji destderêxistina van destkeftiyên ku bi berxwedana xwe bi dest xistine di nava qada cîhanê de weke wargeh bûyîne xwediyê em bijîn giraniyekê ji destxistina wê ye ji bo vêya yanî ev êriş li ser wargehê têne pêkanîn. Di milê dî de dema em lê dinêrîn dewleta Tirkiye ku tu sinûrên êrişan nas nake ku tu sinûrên şer nas nake hemû êrişên xwe ve hemû em bijîn kiryarên xwe ve hemû madiyata xwe weke dewlet ve xistiye meriyetê ku ji bo tunekirina tevayî gelê Kurd ne tenê weke wargeh ji ber ku em weke wargeh jî parçeyekê vê konsepta ku li ser gelê Kurd tevayî tê meşandin û taybet weke parçeya Bakurê Kurdistanê ya ku dibin em bijîn pêşengtiya em bijîn bidestxistina îradeya xwe bidestxistina em bijîn mafên xwe yê ku ji dest hatiye derêxistin û weke gelekî rêxistinkirî ji ber ku li vir em bi cih bûne û sazûmaniya xwe em didîn rûnişkandin taybet li ser em bijîn konfederalîzma demokratîk ya ku sîstema heyî em xwe didîn meşandin û Bi fikr û îdeolojiya ku em pey ketine ya Rêber Apo mîmarê mirovahiyê, li ser wê esasê hanî qebûlnekirinek ya vêya heye, li beramberî vêya hanî xuliqkarî, li beramberî vêya rêxistinbûna gelê Maxmûrê ya li hemberî êrişan, li hemberî zext û zordariyan û li beramberî êrişên ku tevayî yên dagirkeriyê dewleta Tirkiye ne tenê ji bo gelê wargehê dagirkerek yan jî êrişkarek e. Ji bo tevayê mirovayê êrişkarekê, ji bo tevayê Kurdê li her parçeyekê cîhanê bi êrişkarek e û dijminê mirovahiyê ye.